От Фирдоуси до Пушкина ахӕм наукон-практикон конференци ацыд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Ӕрдзырдтой дзы уырыссаг ӕвзаджы ахадындзинадыл Уӕрӕсе ӕмӕ Ираны хсӕн ахастдзинӕдты. Конференцийы раныхас кодтой нӕ бӕстӕйы ӕмӕ Ираны наукӕйы раззагдӕр кусджытӕ. Уыдис дзы онлайн хуызы докладтӕ Тегеранӕй дӕр. Архайджытӕм се ппӕтмӕ дӕр ис наукон къӕпхӕнтӕ филологон, историон ӕмӕ педагогон къабӕзты. Ӕмбырды уӕнгтӕ ма ӕркастысты уырыссагӕй персайнаг ӕвзагмӕ тӕлмацы лыстӕгдзинӕдтӕм дӕр, стӕй ӕвзаджы ахадындзинадмӕ дыууӕ бӕстӕйы культурон ӕмархайды фарстаты. Мах университет архайы уыцы диссаджы бӕстӕйы уӕлдӕр ахуыргӕндӕттимӕ ӕмӕ культурон кусӕндӕттимӕ бастдзинӕдтӕ аразыныл. Уыдон райдыдтой 1990 азы. Мӕхӕдӕг уыдтӕн балцы Уӕрӕсейы университеты ректорты къордимӕ. Ӕмӕ уӕд куыд федтон, афтӕмӕй тынг стыр цымыдисӕй кӕсынц Ираны интеллигенци, уӕлдайдӕр кӕстӕртӕ, тынг сӕ фӕнды зонын Ирыстоны хабӕрттӕ.